Dagiti sasarita ni Lola Angela. Bueno, Bing, agulima, kan agtal na kayon, tairugi tayon, ti sarsarita tayo, anapaulwan. Dusa, ti panaglablabas. Iti pagarian ni Ari Giron o Bing. Amin nga iturayan na kat na respeto. Nagagat kan nasingpat. Kabuteng kan raraaman dati Ari, gaputa amuda sa bali daytoy amakaungat. Tilaang naturad amang sukir kan ni Ari Giron, kat ti anak na ani Prinsipe Abo. Kanayon met abagbagaan ti Reyna, ti Prinsipe, ngamyalang-alang na met ti inana. Iti may sangal daw, ket. Reyna Ursula, sa dino tayan ni Prinsipe Abo. Jak amo asawak nga ari. Saan ko pa'y anakita dito'y palasyo? Apay, asawak nga ari. Nagaramid manen iti jak kayat ti anak ta, Prinsipe. Anya? Naingat ti bilin ko, at di na abuswan ti kina Prinsipe na. Nga maramitan na matlat ta. Di na tapay ikan iti pakaybabay ng taan agarnakan ko na. Ari Geron. Nyam saan ko akayat ti panaglablabas ni Prinsipe Abo. Ikak iti pagnakman na. Apay aya di nakikaskaso, Desa. Mabalin ka di, Prinsipe Abo. Pumanaw ka kumanditi paraangan mi. Awanan tinatrabaho. Nalipatam sa hamatan. No asino akapapanawam, Desa. Siyak ni Prinsipe Abo, anak ni Ari Geron. Isu nga uray at dak iti paraangan nyo. Awan ti karbengam amang papanaw kanya. Tanalopsin dag sarita. Masakupak pay lang to'y ayan nyo. Gaputa siyak ti Prinsipe. Pasensyakan, Prinsipe Abo. Ngamdya ko na aramid dagiti rumbang nga aramidak. Gaputan akababain mat, no baybayan kalatan ditoy. Pangaasim ko ma, Prinsipe Abo. Kaya't ko atulungan dagiti dadakkel ko. Saan ko ida matulungan no adda ka nga sa asikaswag? Isa pa nga asim ko ma, taitad mo kanyak ti gundaway amang tulong kadagiti dadakkel ko. Pinayaban na kano, napatag nga ari. Wen, soldado, sa pulim ni Prinsipe Abo, ket ibagam asap sa pulik. Nalawag ka di. Nalawag, madaydayaw nga ari. Apaman na masarakam, agsubli kayo adagos ditoy. Kaya't ko ang makasarita ta anak ko. Matungpal, madaydayaw nga ari. Ay, agpakadak nga rudan. Sige, soldado, ket kas itinakodak. Agsubli kayo adagos, apaman na masarakam ni Prinsipe Abo nga anak ko. Naimbag ta nakaumay ka pa dito'y talon, anak ko. Pasensyakan nanang. Itay pala kumaan ka sa runo akan ka dito'y talon. Namsimang patmat ngamin ni Prinsipe Abo iti balay. Anya ti inaramid da ijay. Kas iti sigud nanang. Si Marungkar. Madamag ko man laang anak ko. Kaya't mo ka di ni Prinsipe Abo? Nanang, nagasapak. Tamadlaw nga agayat kanyak ti Prinsipe. Saan ko akursonada ti ugali kan kababalid ni Prinsipe Abo? Anya? Dahita ti agpaiso, nanang. Malaksid ana alas ti ugali na. Nalabos pa'y ti mading aramid na. Di nala inikanan iti pakaibabain ang dagiti dadakkel na. Kaadwan kadagiti agindag dito'y masakupan ti pagarian. Katkasta ti ibagbagada. Pudno dayta, nanang. Isa ola dingitek. Saan ko akayat ni Prinsipe Abo? Itata nakadanon tan dito'y palasyo na patag a Prinsipe. Mapan kayo kuman iti ayan tinapatag nga ari. Apay kano nga minaya, soldado.
Jack amo, napataga prinsipe. Ngembilin na amapan kayo adagos iti ayan na. Apama na makasangpet kayo dito palasyo. Makaungat ka dito, amak. Madaydayaw a prinsipe. Kas iti nakunakon. Mapan kayo kumalatan iti ayan tinapatag nga ari. Sigurado nga urayan na kayo. Naimbag nga oras mo, Miding. Reyna Ursula, si Kamat Gayam. Anya ti maipaay ko, napatag aray na. Miding, di na ka din ibilang agayom mo. Ne, saan man? Gayem kalata, madaydayaw aray na. No talaga agayom naklata, di na kun awagan iti napatag aray na. Ha? Sigudan nga imbagakan ka. Ano datalaang, birngasan naklatan. Tauray no inasawa nak ni Ari Geron. Sa anak ang nagbaliw. Siyaklatan ni Ursula agayom mo. Sikati makaam mo, Ursula. Ala, umay ka. Sumbrek ka dito'y nanumo abalay mi. Masiguradok anapatag tigagaram. Iso nga imay ka. Naawatam ka diti amin niyang bagakin ka, Prinsipe Abo. Wen, amak nga ari. Nasaya at no kasta. Mabalinak ka din na mapaniti silid ko. Amak nga ari. Tandaan nam ti imbagakin ka, Prinsipe Abo. Daytoyen ti maudi apan nakisaritaken ka. Iti kanito nga garamid kanto pa iti jak magustuhan, wenno may labsing iti paglintagak. Ladingitek, ngem uray anak ka, madusa ka. Wen, amak nga ari. Ala, mapankan iti silid mo. Kat namnamaek atong palem ti imbagaken ka. Agpadamot anasingpot tinapatag nga ari. Kantigaya mo arena, nanang. Gamapay akas diti ugali ni Prinsipe Abo. Saan ko amasong batan dayta, Desa? Imposible mo't asaan anapadakkel iti pasig anasaya at asursuro ti Prinsipe. Kat agmay may samot nga anak. Desa, anak ko. Panagkuna kat saanin arumbang apagsaritaan tapay ti maipapan ka ni Prinsipe Abo. Adalaman ti rabi anak ko. Agi na natakit din. Sige nga rod, nanang. Nang runa kat masapatamanan amapan ijay talon inton bigan. Patsyak ka maawatan nak itagbali na desisyon ko no bilang laeng asawak arena. Asawak nga ari. Nasaya at kaalider ti pagarian. Manipod na amam ka. Saan ko pa'y anapuutan ang nagdesisyon ka para iti maisalaeng amasagnan. Kanayon a para iti kaadwan ti desisyon mo. Kanayon a para iti pagsayaatan ti amin nga iturayam. Iso nga awan apulos ti makunakan ka. Asawa ka, Rena. Iso ano anyaman ti agbalin a desisyon mo para iti anak ta a prinsipe. Saan ko atum ngaran? Amok ngamin a para iti pagsayaatan ti anak ta. Ti anyaman nga ipataw mo kankwana. Sigurado ka? Asan ka nga agsip-sip-sip iti amak? Soldado? Anya kumaga po nga ramidak ti kasta napatag a prinsipe. Sigurado lang. Tano mapanik nagkakadad dadaulan nak iti amak. Ipungsay ko ti ulo. Anya? Laglagi pa masyak ti prinsipe. Kat kabailak nga ramidan ti impangtakken ka. Kabailak nga ipungsay ti ulom. Oray pa iti mismo asango ti amak. Awan manen di Prinsipe Abo. Pimanaw manen dito'y palasyo. Asawak nga ari. Ay, sapay lang ko ba? Tasaan niya agaramit iti jak magustuhan. Tano ipakat na latati kinatangkan tulo na. Kan panaglablabos na. Talaga at usaan. Iswasapay lang kumata saan niya agar aramit iti jak magustuhan ti anak ta a prinsipe. Umay ka pa'y aglinong anak ko. Nabara ti darang ti init. Gaputa ag matuon. Hawan, nanang.
Ada nakakabalyong agturong dito nanang. Jak lakit di agbidot. Ni Prinsipe Abo dayta, anak ko. No di ka sumurot kanyak desa. O ramok di kalapaw yo dito'y talon. Anya, maiturod mo nga aramidan dayta. Apay kit dinasaan. Siya nga harot di prinsipe. Kabailak ah. Makaamu ka no anya ti aramidam, Prinsipe Abo. Ngam saan nakasumurot kan ka. Tanas kan atulungak ti inak dito'y talon. Agpaiso ka di dayta nga ibagbagam ita kanyak soldado. Pudno na patag nga ari. Pinanaknakan ti may sa kadagiti padak a soldado. Kinapudno na. Madama pa ilang kano ang maururam ti kalapaw dagiti nakakaasi nga agina, ijay talon. Talaga di nag-ipangag ni Prinsipe Abo. Saan la dayta napatag nga ari? Pinangtaan nakmat ni Prinsipe. Ipungsay na kano ti ulok. Uray nakasango kayo. Apay imbaga na ken katikasta. Itian niya aga po. Atapon na ngamin apadpadaksak iti imatang nyo. Napatag nga ari. Talaga ang nalabusan ni Prinsipe Abo. Isuarumbang la maputi din ti sangina. Anyan. Jakla ni namnama nga aramida ni Prinsipe Abo ti kasjay. Basol ko ti amin, nanang. No nagtungpalak lata ko makankwana, di na kumamot inuram ti kalapaw tayo iji talon. Saan, Desa? Awan ti basol mo. Talag-akit di nga aglablabos day a Prinsipe Abo. Nanang, No jakla raraaman ti gayem ko aray na nga inana. Ang mga no pinagsasawak ko man ni Prinsipe Abo. nanang, Ngam linaplapdak ti bakik. Gaputaday ta ti rumbang. Agpaiso tinaidanon kada kayo adamag amak nga ari. Pinagpungtot nak ngamin day di adesa. Isong ay naramid ko ti kasjay. Siyak ti prinsipe, amak nga ari. Kat kabailak nga aramidan ti amin akayat ko. Banagasaan ko nga itulok. Iso adituyen ti pagpatinggaan ti panaglablabos mo. Amak nga ari. Anya ti kayat mo asawan. Manipod ita. Saan kan a prinsipe? Ikatag ti karbangam. Agbiag ka kas gagangay laeng nga agindag iti da ito'y apagarian. Ket tapno agbiag ka. Agtrabaho ka. Anya. Kabailan nyo aramidan ti kasta kanyak. Amak nga ari. Apay kiti na saan? Siya ti ari. Ket noan niya ti desisyon ko. Iso ti masuro. Saan ko akayat tinalabas a tao? Iso nga'y tamat lang. Ikatag ti karbangam dito palasyo. Ket agrigat ka. Tapno agbyag gapo iti kinaabusado. Awan nga rod tinaramidan ni Prinsipe Abo o Bing. Kapilitan apimanaw daytoy iti palasyo kat nagbiag kas gagangay laeng nga umili iti pagarian. No pagpatinggaan ti dosa nga impataw kan kuana ti ari kat awan ti makaammo. Nagladingit ti ari kan reyna gapo iti napasamak. Ngam amuda nga agpadpada para matlaeng iti pagsayaatan ti anakda ti amin. Bueno Bing, ditan tinagkipusan ti sarsarita tayo nga insurat ni Ferdinand Feria. Iti direksyon ni Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician Mark Molag. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center. Iti DZWD 540. Kandaytoy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing. Kayat kuman nga ipalagip. Dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo. Aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot?
Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, makatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor? Ken saan kayo nga agalala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Dios. Alakastan, nainbag nga oras yo amin.